Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. ARC Rohingya midiyar enkar, ARC torfóttun Bormar dec agagurar mazé hoán thon asé ar hoán preni asé, hoán dhéng asé, yíanor babote onorár muúntun hoó zaibou. Boóut báiyainde comment box or mazé lekí aiccé, macáb ze Bormar dec hoóde yíanor mazé thon hoán asé ar district, state, hon prenir mazé hoán thon asé, hon dhéngor mazé hoán thon asé hoiyóre yó boóut báiyainde hoói aiccé de yíanolla bóliyóre aziya onorár muúntu video uggúa loiyóre házir ói giyé. Video uggúa nosaibár age fottí uggúa báiyainde channel uggúare subscribe goró, link gánore onorár fuañijja ókkolor hañsé foóñsai do, incáallah. Bormar dec hoóde yíanor mazé preni asé de háñttan, dhéng asé de háñttan, Naypyidaw asé de ekkán, biyaggúne dhéng, preni, Naypyidaw ye 15wán. Dhéng háñttanor mazé honnán honnán hoóito saádde óile Mandalay dhéng, Mogó dhéng, Pogó dhéng, Tanadari dhéng, Sagan dhéng, Eyawadi dhéng, Yengon dhéng. E háñttuán óilde dhéng. Bormar decót preni asé de háñttan. Háñttanor mazé honnán honnán onorá fúni saiyó. Kichin preni, Kiya preni, Kiyin preni, Chin preni, Mue preni, Yekain preni, Chan preni, e háñttan óilde preni. Arekkán zennán dhoóñr yían óilde Naypyidaw bóli hoó za. Naypyidaw dó, dhéngor dó preniye Bormar decót beggúne asé de 15wán. Ehón hoó giyé de preni hoán, dhéng hoán, Naypyidaw beggúne hoán, yíanoré onorár muúntun hoó giyé de. Bormar dec guñçar mazé thon hoán asé, miyune hoán asé. Eén hoitó saádde óile Bormar dec guñçar mazé 330án thon asé. Éçe bútore hon prenit, hon dhéngot, Naypyidawt hoán hoán asé de yíanoré yó onorár muúntun incáallah hoó zaibou. Agottú hoó zaibou de preni háñttan asé de ínor mazé hoán hoán hon prenir mazé thon asé yíanoré onorár muúntu agottún hoó zaibou. Kichan preni hoóde yíanor mazé thon asé de 18wán. Kiya preni hoóde yíanor mazé thon asé de háñttan. Kiyin preni hoóde yíanor mazé thon asé de háñttan. Chan preni hoóde yíanor mazé thon asé de nowán. Mue preni hoóde yíanor mazé asé de thon 10cán. Yekain preni Arkan hoóde yíanor mazé thon asé de háñtorwán. Chin preni hoóde yíanor mazé asé de 55cán. Ar motta dhéngor mazé, hon dhéngor mazé hoán thon asé de yíanoré onorár muúntun incáallah hoó zaibou. Éçe bútore Sagan dhéng hoóde yíanor mazé thon asé de 37cán. Tanadari dhéng hoóde yíanor mazé thon asé de 10cán. Pogó dhéng hoóde yíanor mazé thon asé de 28wán. Mogó dhéng hoóde yíanor mazé thon asé de 25cán. Mandalay dhéng hoóde yíanor dó Naypyidaw hoóde yíanor mazé asé de 36wán thon asé. Eyawadi hoóde yíanor mazé thon asé de 26wán. Yengon dhéng hoóde yíanor mazé thon asé de 45cán. Onorá buzí faijjó bóli acá gorómor. Bormar dec guñçar mazé preni hoán asé, dhéng hoán asé, thon hoán asé, Naypyidaw só beggúne hoán asé, onorár muúntun aññí incáallah hoói di. Éçe bútore onorár muúntun thon hoán asé de yían ná hoó giyé. Tói éçe bútore thonor nam nái, éçe bútore hás gorí añára beggúne siní de añárár wotón, añárár hestán. Arkan hoóde yíanor mazé thon háñtorwán asé de iínoré aziya onorár muúntun hoó zaibou. Arkan hoóde yíanor mazé ek lombórot asé de Saitoi hoóde yían, dui lombórot Punaijong hoóde yían, tin lombórot Mraú hoóde yían, sair lombórot Cóto hoóde yían, fañs lombórot Bimba hoóde yían, só lombórot Mebung hoóde yían, háñt lombórot Póto hoóde yían, ancto lombórot Yadidong hoóde yían, no lombórot Mondó hoóde yían, 10 lombórot Budidong hoóde yían, 11 lombórot Cópu hoóde yían, 12 lombórot Meong hoóde yían, 13 lombórot Yembe hoóde yían, 14 lombórot Eng hoóde yían, 15 lombórot Tendui hoóde yían, 16 lombórot Tongu hoóde yían, 17 lombórot Gua hoóde yían. Arkanor mazé háñtorwán cóor asé de yíanoré onorár muúntun hoó giyé. Onorá zodi comment box or mazé lekí di aiyón de óile aññí onorár muúntun 330cán thon biyaggúnor namoré incáallah zahér gorá zaibou. Hás gorí fúniyoré onoráttu keén laiggé comment box or mazé hoói aái faribá. Aró noiya noiya Bormar decór itihásor babote, Yencémur babote ARC Rohingya midiyar thimor torfóttun tula zaibou. Hás gorí onorár fuañijja ókkolóre onorá e link bánoré share goró. Boóut báiyainde Arkanor mazé háñtorwán cóor asé de iín añáttun maiggíl de asé, aziya onorár muúntun zahér gorá diya giyé, incállah. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.